Pauchapna hian ka pauchap ka tiu. Ka tiu. Hepina dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, la hepina tawh ka mau lei pui a ka hin theina ding ua poimawte haw zosia, mu theite, mu theilote, kiningting tak mai lei pi. Sun hunte haw lei mat zaw pi a, zan hun ah nangma biakkhawmna program ka siamteu haw lei mat pi a, naupang neu cha chate haw pat in leh tu la late ka ngaithau a, ka la nangma pâkna late ka sakhawm ua, ka genkhawm ua, tu'hin nangma thu thiangtho sim ding leh genkhawm dingin kisingsa thei tau a, la min lopi chu hen la kiang in kipâk thu ka gen ahi. He Pa, nangma thu thiangtho gen ding ka hina, keima gentu leh ngaitu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, keima gentu hin la thute bep cha ka gendaw a, la mite haw'n, la chate haw'n he leu la tite bep cha ka gendaw a, ngaitha mipite haw'n le ka mimal chiat uh ka poimaw dan dungzui chiat uh ka kilâk ua, ka Khristian hinkhua siamphatna ka matchâk thei ngeina ding un nang in la thu ah ei malsawm dingin la malsawmna ka don kit bawk uh ahi. Ka mimal mal un ka poimaw dan uh kibang khel pua'n a, ahinla nangma'n ka mimal mal ua ka poimaw dan dungzui chiat un nangma'n ka thu in ei holimpi in ti in, nangma holimpina doi um tak mai ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Joshua bung 7-na, Joshua lekhabu bung 7-na, pêk ah chun pêk 288 na nuai ahi. Joshua bung 7 châng 22 bep bep hi vak sim leng ka nuam a. Joshua bung 7 châng 22, pêk ah chun pêk 288, 288 nuai kha hi. Pêk 288-na nuai ah Joshua bung 7 châng 22. Bible chawite'n i mu leh vak sim i tiu. Khoi tak cha la ngai inlang, Bible chawilote'n le het thei ding un. Joshua bung 7 châng 22 simkhawm tiu le. Tichun, Joshua'n mi a sawl a, a mi sawlte chu puanbûk lam in a tai ngal tau a, a puanbûk sung ah a nuinung pen ah dangka chu sêlku'n a la kikoi tai. Korinth lekhathot panina, bung 13, châng 5, tukum i thupiu ahi, hung sim ing ka. Korinth lekhathot panina, bung 13, châng 5. Ginna ah chun la um nau em ti nangmau ngei kipatep sek unla, kienchian un. Ahiloleh nangmau ah chun Khrista a um hi ti la hechian pua a hem? Doilo la hilo ngal ah chun, i Bible châng sim thâknateu chu thiam thei dingin Pathian chanchin mal ei sawmpiak ta inla. Tuni tak ah i thupi ding ua ka hung têl chu ahileh, nang ziak ahi kha diam, kienchian in ti hi i thupi ding un ka hung têl a. Nang ziak ahi kha diam, kienchian in ti hi i thupi ding uh ahi. Tulai Khristian ahiloleh tulai gingtu kiti tak tak maite haw hi mêlmapa Setan âng ah i pan zaw ngailo uh hi thil dang ziak ahi pua. Pathian thupiak gual ah hinkhua i mat lo ziak uh hi in, hi dingin ka gingcha, hi pen le hi pen ding ahi ti hi ka gingcha hi. A vêl in hung gen ing ka. Tulai gingtu Khristian kiti tak tak maite haw Setan thepna, Setan mêlmapa âng ah i din zaw lo nau, thepnate i do zaw lo sek uh hi thil dang ziak ahi puai. Pathian thupiak dungzui ah i hinkhua i mat lo ziak uh ahi pen hi ti hi het ding dang ka sa hi. I Bible châng têlnau Joshua bung 7-na châng 22-na i simna lam ah chun ei gen a, a background i ti diam, zia thu hung um theina a bul lamte haw leh a ma lamte haw chu bang ahi diam ti chu tamlo chan hung gen masa leng. Pathian in Israelte haw hi i hetsau ahi, Abraham a kipat in a hung kodok a. Abraham a kipat in Israel nam kiti chu a hung siam a, tichun a têl chuam ta. A hung pung u i hetsau ahi. Jakob chate kha, Jakob kha Israel hung kiti ahi. Jakob chate 12te lak ah Joseph kha Aigupta gam ah a ute'n a la zuk mang nung u, ama a la chêng a kial ziak ah Jakob chate haw va chêng lût ah, a suapite haw va chêng lût ah um ahi a. Tichun, a hung pung ma ma zing tau a. Pathian in a malsawm a hung pung ma ma zing ta hi ziak un, Aigupta mite haw'n a hung lau tau a. Ziate haw pi hi gâl kido hen lang, kikina hen lang hileh ei zo thei ding khop a pung ahi tau ti a het phat un lengpa'n Pharaoh chun sukmangthai a gua, gawt thei tawp a gawt dingin thu a pe ta. Nasepna gim tak mai na sepsak dingin thu a pe ta. Nasep gim chan u chun amau chu a hung pung deu deu, a hung pung deu deu ta mai u. Zia tam tak mai a hung hi nung ua chun Aigupta a kipat ah a pawtdaw theina ding un Pathian in Mosi a hung mangcha kit a. Pathian in Mosi mangcha in thilmak tam tak mai a bawl a, thilmak chuam chuamte a bawl a, tichun Mosi in Aigupta gam ah kipat chun a hung puidok ta. Mosi in Israel chate Aigupta pat a hung puidaw nung ah chun ama a hung thi phat in, Joshua, Nun chapa Joshua chu Israelte puitu in, puitu dingin Pathian in a hung mangcha kit ta. Pathian thupiak dungzui ah a um lai leh Pathian thupiakte a zui lai siau ah chun mêlmate a zo to zung zung mai u. Thilmak chi chuam chuamte haw le a mu ua, a lopi ma ma zing a. Pathian thu dungzui ah a um u ahileh mêlmate a zaw dan uh gen ding hile gen ding tampi um intin, ziate lak ah chun khat bep gen ding hile hin, Jeriko khua, Jeriko khawpi ti ti khua mai mai hilo, Jeriko khawpi a zaw dan uh kha lamdang ma ma zing ahi. Gâl a do pua ua, gâl a kâp pua ua, hilele Pathian thupiak mang in Jeriko chu a kîmvêl thaw mai u. Chemjamte haw ahiloleh cheichate haw mang in a do pua ua, Pathian thupiak dungzui chun Jeriko chu a kîmvêl ta mai u. Tichu a kîmvêl zing ua tichun Jeriko chu a zo uh ahi ti kha i mu uh, i het uh ahi, i Bible in a kigen ahi. Bung 5, bung 6na lam haw hi, bung 6na hin a diak in a la kizik ahi. Joshua bung 6na hin a la kizik ahi. Tichun, i gen gual ah chun gâl a do pua ua, gâl a kâp pua ua, ahinla Pathian thupiak a zui ziak ua chun Pathian in a la zawsak ahi dan bung 6na châng 18 chun a kizik a, vak sim ing ka. Bung 6na ah chun Pathian thupiak chu zia hi ahi, bung 6na châng 18 ah chun, Nang uh chu zia thil hânsia law khumsa lak ah kipat hin kikoikâng unla, suksiat ding ah kipedoksate hi a la en la in, Israelte giamun hi hânsia law dingin, ding ah siam in a chung ah buaina tunsak khalaw inlau, a ti. Jeriko a donau ah Pathian in hânsia lawkhumna kipat chu lâk lo dingte a la um ta. Ziate chu la lâk ahi chun Israelte giamun chu subuak ding la hiu, ti in thupiak le a la pia. Bailam tak in a zawsak a, a vante haw le bangma lâk lo dingin a la gen a. A nuai lam kha i sim ahileh Lalpa chanvo ding a lâk ding uh thil khenkhat a um nai. Hilele mimal a lâk ding a la phal lo ahi ti kha i mu ahi. Zia nung ah chun gâl a hung do kit ding ua um masapen chu bang a hem i ti leh Ai khua ahi. Ai khua hi Jeriko khua tawh te ding ah chun khaw neucha ahi. Joshua in Ai khua entha dingin mi a sawl a, a sawlte haw chu hung kile kit phat ua chun Joshua kiang in bang a gen uh em i ti leh, zia hi mi tampi va chia ah, va kisukbuaina kam ahi puai. Mi tampi va chia ngai puai. Mi 2000 a hem, 3000 a hem va chia va zaw in ding ahi. Mi tam ahi pua, a la ti ua. A simmaw ma ma zing u. Joshua bung 7na châng 2, châng 3 kha i sim ahileh zia chu a kigen a, vak sim ing ka. Joshua'n Jeriko khua kipat in Bethel sua lam ah Beth-aven kiang Ai khua lam in mi a sawl a, a kiang un, Va chiau inla, gam chu va enthau in, a ti. Tichun a va chiau a, Ai khua chu a va entha tau a. Joshua kiang in a hung kit ua, a kiang in, Mi zosia chia a ngai puai, mi 4000 a hem 3000 a hem chia ah Ai khua chu va lâk mai ding ahi. Mi tawmcha ahi ziak un mi zosia va kisukbuaisak lo mai in, ti'n a gen tau a. Simmaw ma ma zing, zawsa, mi tawmcha hiu, bailam tak ah zaw ding ahi ti kha a kinepna a mu dan uh ahi. Ahinla mak tak mai in, Jeriko khawpi a zaw nung ua chun Ai khua neucha a donau ah chun mak tak mai in, Ai khua mite haw chun Israelte haw chu a hung del chek chavai tau a. Israelte haw chu mi 36 lam hial chu Ai khua mite chun a hung that tau. Ziaphat ah chun lamdang a sau a, tichun Joshua leh Israel upate chu a puanteu a bot thêk ua, a luchang un leitual a siam a, leivui a kibuak khum ua, a kap tau ahi, a pauchap tau ahi. Joshua'n bangtin a gen em i ti ahileh, châng 7 kipat châng 9 tiang khan hitin a kizik a, vak sim ing ka. Joshua'n bang a gen em ti chu zia in a kizik a. Tichun, Joshua chun, Ta mai zen, Lalpa Pathian, Amorte khut ah sukmangthai ding bep ah bang ding ah zia mipite hi Jordan gâl la pui kai khel khel ahi tam? Bang ding ah Jordan lui gâl lam ah khan lungawi tak ah la um zaw mai lo ka hi tau em? Aw Lalpa, Israelte a mêlmateu ma-âng ah jamsiat tâk mai uh hi bang gen ding ka hi tam? Kanaan mite leh zia gam ah umte zosia'n hun mu intiu in, ei hun um in, lei chung ah kipat ka min uh hi mangthai zo ding ahi tau hi. Ziaphat chuleh la min thupi tak chu bang la law ta diam? a ti tai. Joshua'n Pathian kiang in complain a bawl bep hilo in, pauchapna a nei ta. Ka min uh mangthai ding ahi tai, zia bep chu hilo in, la namte Israelte haw chu a mangthai zaw tak ua leh, la min thiangtho, la min thupi tak chu bang law ding la hi tam? ti'n Pathian a dong ta hi. Joshua hin Pathian a awimaw a bang ah, zia bep chu hilo in, a pauchapna ah hin a kingaisia ti chu i mu ahi. Zia lai tak ah chun Pathian in Joshua kiang in bang a genpiak em i ti ahileh, i Bible ma ma in a kizik suk a, châng 10 ah kipat 12 tiang ah hin, hiti hin, Pathian in Joshua kiang in a la gen ta. Lalpa'n Joshua kiang ah chun, Ding in, bang ding ah la mai ah leitual si bokkhup zing la hi em? Israelte'n thil a hikhial tau a, ka thuthung vop phat ding ka ti chung in a talêk ua, thilpiak khenkhat a kilâk ua, a gu a, lepchia tak in a tawi un, amau thil neisate lak in a koikhawm tau hi. Ziaziakchun Israelte chun a mêlmateu zo thei ta pua'n au, amau chule suksiat ding ah hânsia kilawkhum gual in a kisiam tâk ziak un, a mêlmateu âng ah jamsia zo ta'n au. La lak ua kipat hânsia lawkhumsate chu la sukmangthai masang siau hun umpi talo ding ka hi. Ai khua neucha a zawlona ziak uh chu bang ziak ahi em? A lak ua gitlona a um ziak ahi, ti chu a kichian ma ma ziang a. Zia gitlona ziak ah chun, zia gitlona chu sukthiang ahilo ahi chun, Israelte chun mêlma zo ta pua'n la tin uh. La mêlmateu kipat in jam chek zaw ding la hi tau, la mêlmateu kipat a sukmangthai, sukgenthei a um bep ding la hi tau, ti chu Pathian in Joshua kiang in a la genpiak ta ahi. I sim ahileh, a ban lam i sim ahileh, mimal tak ah Akan gitlo ziak ahi ti chu a kigen nai. Ahinla Akante inkuan a buai pua a, Israel nam pumpi chu a buai tau a, thina le a tuak tau ahi ti i mu ahi. Zia hin i zil ding a poimaw lianpi tak mai, tampi tak mai um hi ti chu gen lo in le i het ding uh taksang ahi. Zia gitlona chu hawldok masang sia bep hilo in, zia gitlona chu sukthiang, sukbei ahi masang sia, sukthiangtho ding ahi masang sia, zia masang sia chu Israel chate'n a mêlmateu zo lo ding ahi ti chu a gen piak ta. Zia gitlona chu Joshua in a phung in a hung hawl ta. Joshua in a phung ah a hung hawl ah chun Juda phung ah mite lak ah gitlona ahi ti a hung mudok ta. Nam 12, mi 12 i ti kha, nam 12 ahiu ti kha i hetsa ahi. Zia 12te lak ah chu nam khat lak ah le mi khat bep in a sukkhial hile le, a nam dang zosia 11te kha leh a buai uh ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Sukthiang um theina ding ah chun Joshua chun a phung in a hung hawl ta ahileh, Juda phung in a hung chu, a be in a hung hawl kit ta ahileh, Zera chate, Zera be phung in, inkuan in a hung chu kit ta. Tichun a mal ah, a mimal ah a hung hawl kit, a inkuan a hung hawl kit ahileh, Akante inkuan, Akan mat in a hung um ta ahi. I Bible sim ahileh kichian tak mai in, detail tak in ei gen piak ahi. Zia hun ah chun Akan chu a hung kipuang ngei nai. Bung 7na, tu i simna bung 7na châng 20 tawh 21 ah khan Akan a hung kipuang ta. Bang gual in a kipuang em i ti ahileh, zia hi khial chu Akan ahi ti a hung matdaw phat un Akan ki-im lo in a hung kigendok ta. Chun Akan in Joshua a dawnhu a, A dik hi, Israelte Lalpa Pathian chung ah thilbawl khial chu keima ka hi. Thil ka la bawl chu zia hi ahi: Gâllâk thil ah Sinar puan hoi tak tak leh dangka sekel 200 leh sana tum sekel 50 a gik ka mu phat in, ka en la talua, ka la lâk mai ahi. A leng in ka puanbûk sung ah lei nuai ah ka sêl guan dangka chu a nuainung pen ah ka koi ahi, a ti. Joshua ka ti, Akan chu a hung kipuang ngei nai, a thilbawlte haw le detail in a hung gen ngei nai. Zia chu ama'n a gen nung ah chun le Joshua piting tak mai chun, khuti ahileh ti'n a chung in action a la zing pua, ti Bible châng têlnau châng 22na chu a hung um ahi. Zia Akan thugen chu a dik em ti hetchianna dingin mi a sawl a, Akan puanbûk ah chun mi a sawl a. A mi sawlte chu puanbûk lam in a tai ngal tau a, a puanbûk sung ah a nuainung pen ah dangka chu sêl guan a la kikoi tai ti chu a hang mudok tau ahi. Zia gual ah chu gitlona nei ahi ziakin, châng 15na'n a genna dungzui in, kipuang ta leh le ama ding ah chun chance a um talo ahi. Châng 15na lam khan bangtin a kigen em i ti leh, zia gual ah thil phalo late haw chu bang gual a law ding, zia mi gilote chu bang law ding a hem ti châng 15na'n a kigen a. Chun kuale thil thianglo a kilâk pen pen chun Lalpa thuthung botsia'n Israelte lak ah thil gilo leh ngolhuai tak ah a la bawl tâk ziakin, a nei zosia pum ah mei ah hâltum ding ahi, ti la gen ding ahi, a ti. A lâk zosia, a nei zosia, a inkuan un mei ah hâltum ding ahi, ti chu thupiak, Pathian thupiak ahi ta ahi. Zia dungzui ah chun i Bible in a gen a, châng 23 ah kipat ah 26 tiang ah chun kichian tak mai in ei gen piak a. Puanbûk ah kipat hun la dok in, zia sanate haw chu ma, puanbûk ah kipat hun la dok in, Joshua leh Israelte zosia kiang ah chun a hun chawi tau a. Chuleh Lalpa ma-âng in a koi tau a. Ziaphatchun Joshua leh a kiang ah Israel zosia chun Zera chapa Akan chu dangka tawh, puan tawh, sana tawh, a chapate leh a chanute tawh, a bawngchalte, a sapiltungte, a belamte leh a puanbûk leh a nei leh lam zosia a puau a, Akhor phaicham tiang in a pui tau a. Joshua'n a kiang un, Bang ding ah ka chung ua buaina tunsak la hi em? Lalpa'n tuni hin ka chung ah buaina tunsak ahi tai, a ti. Chuleh Israel mipi zosia'n suang in a sep tau a, zia zaw chun mei ah hâltum in suang a sepkhum nalai un, a suang siabûm uh chu tuni tiang hin a um nalai hi. Ziaphat ah chun Lalpa lungnatna a dai tai. Ziaziakchun zia mun chu tuni tiang in Akor phaicham ti min putsak den in a um tai, a kiti. Tunin Akan gitlona ziak ah Israel nam zosia buaina a tung a. Hung chia zel in Pathian âng ah kisêl gûk thei ahilo ziak ah chun matdaw in a hung um ta. Matdaw ah chun a nei a lam zosia bep genlo, a chate, a chanu, a chapate haw zosia chu tawh, a puanbûkte haw nangawn tawh ama chu hâl tum in, suang ah sêlup in a um ahi ti kichian tak mai in i Bible chun ei gen ahi. Israelte chung ah buaina tuntu chu Akan ahi. Tunin ei le kingaitua hi, nang ziak ahi kha diam, ki en chian in. Pathian chate a hatlonate haw, ahiloleh thil phalo a tunnate haw kochuam sung ah limna tak tak, kipâkna tak tak a um theilonate haw kei ziak ahi kha diam, nang ziak ahi kha diam, i ki et ding poimaw ma ma zing ahi. Thagau Thiangtho in ei pawl tak tak theilona, Thagau Thiangtho pawlna chang ah Lalpa Pathian â ding ah i nei i lamte piakdaw nop lona, i nei i lamte haw Pathian â ding ah piak tha nopna ding, piak tha nop ding hileh kilawm tak hileh piak tha nopna nei theilona, i bawl ding tho tho chuleh uai ai tak ah i bawl sekna chu kua ziak ahi diam? Kei ziak ahi kha diam, nang ziak ahi kha diam? Eima chiat ki en chian hi ti. Ahiloleh a uai ai chu nang la hi em? Ahiloleh kua ziak ah uai ai la hi em? Nang ziak ah midang leh a uai ai a um kha diam? Pathian nasep ding chu eima chiat ki en chian hi ti. Nang ziak ahi kha diam? Ki en chian hi ti. Tuni i thupiu, nang ziak ahi kha diam, ki en chian in ti hi Akan ah kipat in ki en chian hi tiu ka ti nuam ahi. Tulai tak ti, i gamsung dinmunte haw i en a, ama â ding hilopi, mangcha, insa, in leh lo thupi tak tak nei mi a bei pua. Ama â ding hilopi, mangcha, gari hoi tak tak a tai mu ding a bei pua. Ama â ding hilopi, mangcha, lei chung nuam tak ah hinkhua mang hileh kilawm ah um mu ding a bei lo ahi. A tam ma ma zing tau ahi. Suapite haw, eng puai tiu ka ti nuam ahi, eng puai tiu. I hetmil lo ding uh ka doi chu, Pathian thupiak gual ah um lote haw chu mêlmapa Setan â ding ah chun do ngai se lo ahi ti i hetmil lo ding ahi. A vêl in hung gen ing ka. Pathian thupiak gual ah hinkhua mang lote chu Setan â dingin do ngai se lo ahi ti i hetmil lo ding ahi. A ziak chu Pathian nungzui ah kingai zing lai ua chun Pathian thupiak gual a um lo ziak ua chun Pathian nungzui hilo in mêlmapa Setan lam ah pang, mêlmapa Setan nungzui ahi ziak un ama â ding ah chun, Setan â ding ah chun do ngai se se lo ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Akan in Pathian thupiak a zui lo ziakin Israelte'n a gual lel uh ahi ti i Bible in i simdok ua gen leh i gen u. Pathian thupiak a la zui zing hileu chu Ai khua chu bailam tak in nop tak in zo ding ahiu ti le i mu ahi, zo ngei ngei ding ahiu ti le i he thei ahi. Akan in Pathian thupiak gual hilo a, a lâkkhawm zosia tawh, a insung mi zosia tawh a mangthai khawm tau ahi ti le i simdok uh ahi, i gen uh ahi. Channa a sâng ahi ma. Pathian ti dan hilo ah lâkkhawm, Pathian ti dan hilo ah um chu mangthaina ahi ti chu gen tam ngailo in a um ahi. Eima insung bep hilo, kochuam sung, i nam sung le mangthai theina ahi ti chu Akan ah kipat chun i zildok thei ahi. Nang ziak ahi kha diam, bang lam bang lam in le ki en chian hitiu, Akan ah kipat chun ki en chian hitiu. diktatna ahiloleh diktatna hinkhuate haw mang in, Pathian thupiak gual in hinkhua mang leu hin, malsawmna, lawtinna, gâlzawna chang ngei ngei ding i hiu ti i hetmil lo ding ahi. A vêl in hung gen ing ka. Diktatna hinkhua, Pathian thupiak gual ah hinkhua mang leu hin, malsawmna, lawtinna, gâlzawna chu chang ngei ngei ding i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Nang ziak ahi kha diam, ki enchian in ti i genna chun, min la hikhialna a hung matdaw a hem? Ahiloleh Pathian in ti tai ti a lo theilo ah a hung kilatdawsak maw? Zia tiang ah chun a kikhêl hi ding ahi tai. Min a hung hetdaw a hem? Ahiloleh Pathian in vâl a sak tâk ah a hung kilatdawsak ahi chun a kikhêl hi ding ahi tai. I pate'n a la gen sek u, gitlona chu a masapen ah chun duap in ei lia hen a ti a. Duap i ti chu helo le um mai thei hi. Thingtâng ah, gap chung ah, gap chung chu le helo ki um kit mai thei lai. Buhakna kimang sek ahi, a lian a. Mihing khat chu lia zo ma ma hi. A hung hiat kiu kit u ahileh, a kibang ma gitlona hung bawl kit u ahileh, leidâl in a lia a. Leidâl a ti chu bang he? Numeite'n bu sêpna, bu vai sêp thianna a huamdaw a, bu chang, bu anchang la khennau ahi, hung neu deu ta. Ahi khial ngen u ahileh law. Law i ti leh kha law hilo maw? Thil khoina neucha hi ta. Zia ma chu sukhial zel u ahileh pawcha a hung tiu chu, pawcha i ti chu neucha thil khoina nei maw? Mi liat thei talo, kuama âng kisêl thei talo tina chu. Zia gual chu ahi tak leh a kikhêl ahi tai. A kikhêl hi ding ahi. Suapite haw, kingaitua hitiu, nang ziak ahi kha diam? Mêlmapa Setan thepna i do zaw lo leh, i Khristian hinkhua hi i mat ding bang tak ua i mat theilo, i hat theilo hi nang ziak ahi kha diam? Kienchian tiu, eima'n mal chiat in kienchian tiu. Tuzan hun ah hin Pathian jâl in ka en a, kei mu dan tiang chu lei pompi diam uh ka he pua. Kum dang sâng in Pathian thute leh i lunglut zaw a, biakin kaite haw le i tam zaw, i thanuam zaw in ka mu, ka lung a dam ma ma zing a. Hilele, mihing i hinau ah chun i kietchianna ding um ngei in a ti ka ginchâk ziakin zia ka hung têl ahi. Akan gual a, mite hetlo kâl ah sêlgûk thei tawp ah sêlgûk ding ah, maw, gitlona a phalo, kochuamte lak, i phung, i insung, manthai theina i bawl khâk um kha diam, i nei khâk um kha diam, eima chiat kienchian hiti. I gen tâksa gual in Pathian thupiak dungzui ah i um lo ahi chun, i mêlmapa Setan âng ah chun ding zo puai tin, do zo puai tin, i hinkhua'n phat lam nawt lo ding ahi. I hinkhua'n phat lam a nawt lo bep hilo in, i kochuam sung, i insung leh i mimal ah manthaina hi ding ahi. Ziak ah chun zia lam chu tuntu hilo ah, malsawmna tuntu, limna kipâkna, Thagau Thiangtho pawlna tuntu i hi theina ding un eima chiat kienchian hitiu. A thu tawmchai gen thâkteu chu panchan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la, i chan chun gen kei kipak e.